بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ذكرني ما نسيت وعلمني ما جهلت اللهم علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني يا أكرم المسؤول أمها لبيت أخون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آده ما النبي صلى الله عليه وسلم کے حیات پڑو එකලේග ෆානු එද්දුවහක සහාබී බේකලු නායක නමාදු කුරබ්වන් හුන්නවි එහිදු මේ නමාදු කුරබ්ව මුංගස රුකූයින් එකලේග ෆානුගේ ඉස්තෂ්ෆුරු උෆුල්ලවා සමි අල්ලාහු ලිමන් හමිදායේ විදාලුයි එහිදු එකලේග ෆානුගේ ෆහප්පුලුග නමාදු කුරබ්ව මුන්දිය සහාබී බේකලුන්ගේ තරින් බේකලු ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ميغتا විදාලු වෙච්ච නමාදු කො නිමි වඩාගෙන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් සුවාලු කරබි හදීස් කරබි මනියල් මුතකල්ලිම් කාකු හෙයේ වාහක දෙකි කුරින් එවිදාලුයි බස් බුනි කාකු හෙයේ එහිදු සහාබී බේකලුන්ගේ තරෙන් බේකලක් නුකමඩාගෙන් දෙන්නේ තිමන් කලේගේ ෆානේ එහෙන් දෙන්නේවි එහිදු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවනි رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أولا تمن كليغ فانو دكوداغ تيمه تريس ات بيكلن اكليغ فانو ادن واهك ليومن تكا ابيكو انبيكل كبر كورين ليومن تكا واهد جسوي منظر تمن كليغ فانو دكوداغ نويمه لغوت يخون ميدو الگن منگه موضوعكي مروم فهوغا عمل تكوگه فاي عمل تكوگه فاي ade arai bahuga fatam mikiyani sahifa mige gina gotaki suhufun ade bahawi gota balairu gandek galiya komme liyumaka ade liyefawa komme gandaki sahifae ehembi ma nuhakas ei sahifae fotakas ei sahifae bahawi gotum mi mana negidane shar'i gotum balairu kobato amaluge fataki balairu algon menna engigendani qiyamah do mahsharga mahdanuga Allah subhanahu wa ta'ala ge alutakun ekurabuma fahuga e alutakunna bahalewi genda ein komme miheku kuri enage kuri amaluge fay behigenda diumam keni amaluge fay qiyamah do behigendane ehwa hagigatuga amaluge fataki emiha kura amaluta adi Allah subhanahu wa ta'ala e amaluta ko fay rakatari kurabwa ade Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'anuga eten ayatega amaluge fata adi maang Allah subhanahu wa ta'ala malaika bekalun kanalu wa wakan emiha kura amaluta liubu mataka mikam bayan ko fade we mikan algon menna Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'anuga bayan kurba fani algon men mikamattaka bisna fikur kuruma adi Allah subhanahu wa ta'ala ge ruhi bodigamba amaluta kuruma adi qiyamah do amalata khusheelgen dairu Allah subhanahu wa ta'ala insana kura amalatakum uzru verive odigan nawani ade algon menna fennan huri dalil taka balair kirit qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurba fani wa inna alaykum lahafidin hamakachulun tiyabami hunge machar rakka terive balahatta malaikatun takaybe Allah subhanahu wa ta'ala algon menna labba fani malaike bekalun take kiraman katibin ade ei mahbegemba baekan Allah subhanahu wa ta'ala mi bayan karabani mahbegemba liuba malaikatu tagekan algon menna labba fani e malaike bekalun tiyabami hun kura kantatta dena bodigembate adi liubate min ingigendani malaike bekalun algon men kura kankan liubakan miyevre itura bes tafsil ko kalange bas bahi kuraba fani nikan ngaduwasawa qaf suratuga satara wana ayata ashara wana aya id yatalaqqal mutalaqqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ei ehnage kana faratuga ya wa faratuga tibbawa malaikatun ena kura kantata guna bastal liyuwa hinduge ma yalfid
mihka nubunawene ebbes lafdan nubunawene min qawlin ebbes bahen nubunawene illa ladayhi emihge gatuga raqibun atid raqiba atidan wahindega malaika bekalun tibba wahindega mihaytuga tafsirga ilmuerin vidalu fawe mihage kana faratuga wa faratuga abadu es malaika bekalun wanika raqib adi atid hunna wanika mi ebbe kalaka kiye nameke wes bunave mi debe kalun nakiye de name wes ase boy ehenkam algon men kura kanta guna basta liuwan khas ko Allah subhanahu wa taala algon men kura kantataka faraweri umataka malaika be kalun labba ebe kalun ekankan liyawum gendawa den algon men mehem guni me hitan arafan sirru kottiyege terega algon men kura sallay sirrun kura kantata wahaka liubane heye nunama no liubane heye bay far facebook wes algon men id wagu id tan hadagen eba mispi hunna raddu dinumasha Allah subhanahu wa taala ya ekalanga rasulaya badubas puna kanka kurma mi fada kangan kore bay far algon men naka nege mi algon menge mi amalu tabes liubigen dane kame nikan adwaswa Allah subhanahu wa taala ge bahi basful am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum nota emihun hikurani heje emihun ge sirru wahakata timan Allah aswa wadi nugannawa kama sirrahum wa najwahum adi emihun kura sallata bes bala hamahila ehena kunne nune timan Allah aswa wadi gem bame wa rusuluna ladayhim yaktubun adi eureng gata timan raskanage funuwa fawa malaika bekalun ekankan liwate min angadeni alugon men rakateri wambi minbar ilmu erin vidalo foni mitaga mi ayatuga bala wa rusuluna ladayhim yaktubun mihen asa otumun alugon men rakateri wanje he mi waiduge baspuleke mi inzaruge baspuleke min angadeni alugon men ge fen adi pahun hucheligen dani kame ehembi makura komme kame sidra faaluga kura kantatta bes liubane kame in dalalat kodde adi enum bahakata bes miyobere itura Allah subhanahu wa taala ya ekalange nabiyya wani algon men nam mikan kam bayan kuraba mihage amaluge fe liyewigen dane kam kura amalu ta liyewene kam ade ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hayat kol Abu Bakr radhiyallahu anha yahudin ge tere mihako bunawe gotuga fanhas kiye mihako midannawani wallahi ya Abu Bakr Allah gandi bunawe e Abu Bakr ma bina ila Allah min hajatin min faqrin timam men beenu men nuwe Allah subhanahu wa ta'ala eka timam men faqiru kama kun timam men beenu men nuwe Allah subhanahu wa ta'ala wa innahu ilayna la faqir timam men na bala ala balair Allah subhanahu wa ta'ala ki faqir ke ekalange timam men na beenu me bodiga mani ehindu kihinetto kanta begen diye Allah subhanahu wa ta'ala Al Imran suratuge miaye bawale bani sateka addihe ebana aye laqad sami Allahu qawla alladhina qalu emihum hama kashawarum ves hama yaginum ves Allah subhanahu wa ta'ala aswa bodigem fiye emihum ebuni bunun inna Allah faqir hama kashawarum Allah ki faqireke wa nahnu aghniya adi timam menni mustandinne ebuni bunun timang Allah adu aswa fime sanaktubu ma qalu timang Allah liuba hushime euring ebuni bunung wa qatlahum al anbiya bighairi haqqin adi nabi be kalun haqqa kanula emihum meri timang Allah liuba hushime ebbes kameddulen nukurabane ebbes wahake ki ebbes bunabahaki Allah subhanahu wa taala ebahe dugallaba bahenu ebas takamedu liuba basta ade mi ayatuga sanaktubu ma qalu aumun ilmuirin vidalwani algon men rakka teriwanje he mahsharuge madana algon men rakka teriwaham biye mahsharuge duha mi ge mane ki algon men kura huriha kamel yevigen dane wahake algon men buna bunun tal yevigen da wahake e wahake takamedu suwalu kurevene wahake ade ehmi ma Allah subhanahu wa taala hikurawani inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum ama kashorum marwefa mihum alun dirubani timan raskalange adi
ekankamuge wahaka liwbani tima ma qaddamu wa naktubu ma qaddamu emihun kula eswediya amalata wa atharahum adi emihun dukuri asartakuge wahaka wes wa kull shay'in adi huriha kame komme kame shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin timan allah liwbime bayam begem wa fotegge wahakata himanu wa liwbime ade mi algon menna kirit kurwanum fennan hori dalilata ehem wima alugan menge amal taka rakka teriwanje alugan men kura kankama birweti wanje buna bunun taka rakka teriwanje ade sunnatun alugan menna korin emme furatama alugan ki hadisa ki wes alugan men kura kantata liuba kamge dalil adi malaika bekalon ebbekala ko anebekalaka isbe bayek halawah kata liuba kamge dalil hukur khutbaga warak gina alugan men adwahane mi hadis algon mihar mi kiya hadis hukuru duwahuga miskituge dorkolu matiga malaika be kalunta tibbawane ehen nunta mi hadis aduhame nunta tibbawane ebe kalunge fatta hulubagen ebe kalun liwwamun geddawane te al awwal fal awwal tartibun eka kurin annami hak den jehigen annami hak liwwamun gennawane te adi emme furatama kuri koluga annami haki allah subhanahu wa taala ya jamal gurban kuri mi fada mi heke e fahuga annami haki allah subhanahu wa taala ya geriye qurban kuri mi heke adi e fahuga kambaliye adi e fahuga kukulu bihe qurban kuri fada mi heke mi hage amalata liube kamge sunnatuge dalile adi ko bato imamu miha minbaran ara wadagatun imam miha nukunnomu fa idha kharaja al imam fahimi imam miha nukumenje kamgawanum tawaw fattan ulubalabe tawaw suhfahum ebe kanunge fatta ulubalabe wa yastami'una dhikra ade be kanun zikruta aswamun ennawe ade miege itrabes alugan menna amalata liubani kihinetto saaf kodde bayan kodde bafawe alugan menge ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam nikan adu aswa ikale gifanuge mi hadis basful idza ahsana ahadakum ade mi hadis basful nikan adu aswa allah subhanahu wa taala wahi kuraba kama nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kuraba hani idza tahaddatha abdi allah ge ala wah kadakanu nama ena azum kanalani bi an ya'mala hasanatan allah ge ala hukame kurumattaka azum kanala hinduga fa ana aktubuha lahu hasanatan timang allah liuba hushime ek hukame kamga malam ya'mal emi huko ekan nukuri kamga bayina mas algon men azum kanalani hukame kurang ehen kamung hukang algon men nukuri kamga bayina mas allah subhanahu wa taala liube hukame kura kamga فإذا عملها أدي أميه وكما كوري كفكم جوانما فأنا أكتبها بعشر أمثالها فهدي من الله إكمل ليومه إيج ديه بنيا ديه دارما إكلوي جنبا قتت من الله إكمل ليومه وإذا تحدث بأن يعمل سيئة فهي الله على أين النباك مكرما أزم كنيلي فأنا أغفرها له فهدي من الله أميه كإكم فسوا دبمه fusawade bo malam ya'malha emihe ko ekan nukuraha hinda emihe ko ekan nukuraha hinda fusawade bo me fa idha amilha fa emihe ko ekame kuriye fa ana aktubuha lahu bimithliha timang allah ekan himanu bo me emmenu ba kame ge gotuga min engigen dani allah algon menna oga bantawe wodigen wa minbar hekame kurma algon men asum kanala ir allah ekame hekame gotuga liu baba adi ekame koffikam gawanama ege dihugune dharmaya sawab debba liu baba algon men nuba kame kurang hitu ala fikam gawanama allah algon men nafuswa debbani adi ekama kan ngaragem fikam gawanama ekame liu ba ay emme kame gotuga gunabani ade miya pore itro bes tafsil ko hadis ta ko bayan bege ngasawe mi gatung algon men kura kankang diha gunang hassate ka gunayang itru gendani kama nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge itru hadis takun algon menna bayam begende ade eddu hega ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekere faanu ge ashabe kanna ekko jalsaga ishine badagen innewe e fawga ekale ge faanu mi hadis kro bani ayajizu ahadukum an yaksiba kull yawmin alf hasana tiebe mi hang tereng ekakabes kuladana wegen no muhayye
duwalegge macca enhas hewkan hodagatuma kuladana wegen teba mihunge tereng ekak wes kuladana wegen nuom hayye ehindu e jalsaage baaveri ekale faana ekko ishiine wadagen tibbe bekalunge tereng bekalako mi dannawani kayfa yaksibu ahaduna alf hasana Allah ge rasula kihine toye timam men bekalun enhas darmaya sawabu hodagannani kihine toye ehindu ekale faana hadis karamani yusabbihu miyata tasbihatin fahe amihku satega fahar tasbiha kiyashe fayuktabu lahu alf hasanatin amihka liubane enhas hewkan amihku kurikama aw yuhattu anhu alf khati'atin fahe ehennun kam gawanama enen enhas nubakan kam fussawa debbe nuba amalta ena kofawa kufafata fussawa debbe enhas fa fussawa debbe nikam ballawa Allahuge ogawantakam ekalaange algon men naamedu ogawe verotgamma minbar ade mi ramadan mahus aswale timanne ki kurim barabara damnamaadu ko re algon ko min kankan kura mi hakime timanne kam mi ramadan mahu warabada baliwejje ekan kan timanne ka kurin kuri magakunne nukureve kihine to eden kankan kurani bae paru adi minunas dature algon men nukunnan jehidan adi daturu matige sobun algon men am ko heukan kan kuruba beflun khas ko qiyamul layla migotan ada kuruba beflun sunne namat tak kuruba beflun barang undagu kame e namat noko dukalle monti bai faro beflun hitangara faafero akam ke faafero enwan namos ek amalu takabbes Allah subhanahu wa taala algon men jawaza debba goy nikan adwaso bal ade Abu Burdaya Yazid ibn Abi Kabshaya midebe kalun eddo hega dature ganu kume odagati nukume wadaganne wiru yazid hunnawi rodeya ehindu abu burda yazid midannawani sami'tu aba musa miraran yaqul timan kalefanu adweseme abu musa warak ginayen e wahake vidalwa adu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam allah ge nabiyya hadis ful qurabiya ida maridal abdu allah ge ala bali wejjekam gawanama aw safara ena daturega nukume jekam gawanama kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha emi heka liyebigembe ena qaima huriru sihhatu salamatun huriru ena qura kantattahu darme ayebara ehembima baliumaki uzrenu ena kurin hekon ule kam gawanama ena baliwijji kam gawanama Allah subhanahu wa taala e amalutan ena qura kam ge darmaya sawabu ene debba ena ge kankan ko debba mi rahmaten nunto mi algon benna ba heben nunto ehembima mane ki rangalam ulumuge muhimmukan heu kankan kurumuge muhimmukan heu kankan qura kam gawanama ena usuru weri wa halatu ka Allah e darmaya sawabu emiye ka debba ne ade mige itura algon menna engi gende Allah subhanahu wa taala ge rahme algon menna tanawas begen ba minbar nikan adwasawa Allah ge nabiyya hadis karawani inna sahiba shimali liyarfa al qalama 6 sa'atin wa faratu ge malaikata liyuba malaikata ekale ge faanu ge galan kolu ufullawa labbe hasa ay banden anil abdil muslim muslim walaya al mukhti nuba kankan kura abil musi nu nam gostang hede fa in nadima emi hako ekama derve hitama kori wastaghfara Allah minha alqaha ehindu emi haka fussawa deba ekanka nuliuba du kallaban mi heu kamen nunto ema nuba kankan kurma hitwala adi ekan kuremunu kamgo winames emi hekan egote wagutu kolellipa e wagutu koluge ena Allah tawbah ve derave hitamako istighfar kofikam gawano fahar ge kan nuliubane ei nuba kamge gotuge mi algon menna Allah subhanahu wa taala uga terve odigam ba minbar mi angala deni ei algon me miede duniyage kankama bisnale sengene bay faru accident wege nuna miyeku baliwegen baki kame hadisa dimayagen doctor gendiya munan miyeni irege korin genawonnama bara chance bode ei kiwe baki wagutu kole mi onnani bay kahala kankan kollu mattaka bay kahala operation kollu mattaka ema Allah ge hadrata algon men tawba homa bes baki wagutu take mihen kanelegen goy e wagutu taku algon men ek kofikam gamanam ega faada ego libiganeve ade Allah subhanahu wa taala algon men insanun kura komme kame besliuba mige kuda misale gennana insanun kura amalita liuba kamge kuda misale al imam ahmad ibn hanbal mikalege faana maran haadir fa bagutuga mikalege faanu kukuramun ngediye madu adel labalu kukuramun ngendewi
ehin mikale fanan khabaru libigendiya tawus ke faratun kukura komme kukurume bes malaikatu bekalun liuba kama ehin dukinetto kantak korewe e fahuga ekalege faanuga e khabar libuma fahuga ekalege faanuga faratun ebbes kukurumuge ade ibgene node mige mane ki insanu rakate riwanje he minbar allah ge kamel kukura kukurumaki e faafen adi gos kame ekamattakaves biruetwi minbar min angadeni ehen kamun algon men ebeje he algon men kura amalataka biruetwe rakate riwan ade mihai sabun algon men ga balalama komme insana ko es kura amalata liuba kaakato mahshar ge maadanuga kiyani komme mihege amalita ebaliuba malaika bekalu ehen kama banama qiyamid do mahshar ge maadanuga kaakato mi amalu ge fai kiyani e mihekuto nunnama malaika bekalunto Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'an ge isra surat ge 13wana ayata 15wana ayat ko bayan qur'ani komme insan bayan qur'ani wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi komme insana ko es ena kula amale ena ge karugati man raskalange elu bime wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura adi timan Allah timan raskalange qiyamid do emihe ge fe neruwa hushime adi yefaga emihe kadde newenete new efay niwlu wale benete niwlu wala ba emihe kadde newenete iqra kitabak tiba ge fakiyashe kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba miyadu tibage matta hisab kura mihaka tibage amilla nafsu fude min gadani adul weri kamge minbar insaf o kamge minbar ade den fain husheheleni kongotakatto kihinetto fatta husheheli gendani miwahakata haqa surata adi enum ve surata Allah subhanahu wa ta'ala wani bayan karba فأما من أوتي كتابه بيمينه أميهك كناتم فلبيميها فهد الناشك كينتو فيقول أميهك بنانته ها أمقرأوا كتابيا ميوتيه تمنك في بلاشة مفك ياشة إنك أفرع وفهناني مفك ياشة تيباميه إني ظننت أني ملاق حسابيا تمن هي كليمة حساب بلوانك من مقطع حساب أنانك من تمن يقين كليمة فهو في عيشة راضية فهي أميهك واني الله رهجم وحالك أميهك دريوليني الله رهجم وحالك في جنة عالية ما تبير بجم وسورت تكوغا قطوفها دانية ميوا تنغيني أكاير بجم كلوا واشربوا حنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية أميهك دنوين تبا كاشة تبا بوشة فلا هنغم جهما إكو تبا مكان كراشة كورينغين إسودية كلا عمل تكوغي جزائك غتوم آده ميادو ألغن من نعين graduate وهيما degree هذا كوجه نونا masters هذا كوجه graduate وهيما كينه تو ميهذا لاني باكوتون एना मी ग्रेजुएट कमगे हेदुमा एको फेसबुक स्टेटस सब कोल्लान एना ग्रेजुएट एहम मी हम मरहबा किया एने तारीफ को हदाने की बगंतो फास वीमा बाकी गंडे मिली बेनी एदो हो ग्रेजुएट वीमा एना डिग्री निम्मा कमा एहम बीरो एना उफलुन एति दक्कालु मट्टका एम कारी मुन नितिमन ग्रेजुएट वेजे तिमन्ने कानूनी रंगम वेजे कमगवान तिमन्ने की मेदु कानूनी वकीलके तिमन्ने मी कमग मी कुलदान का लिबिगेम बे එහෙම qiyamat duwa huwa samihu kekkala fallibuni mo falo ha uqra'u kitabiya bala bala she timannage fatuga miyati timannage fekkiya she mihaku bunanete ade adives libe ehen gotta bohor kirit qur'anu ka Allah ay karwani emi hegge furagahum fallibe miha ge wahaka miyannani fasawfa yad'u subura fa emi haku goanete huri halake ge bodukamaye wayasla sa'ira emi haku narke bannanete adi ehen ayat kon algon men engigende wa amma man utiya kitabahu bishimalihi enage wafaratum fallibe miha emi hakmunane ya laitani lamuta kitabiya komfade hejeti manne mi fan nudevuna nama komfade heje walam adri ma hisabiya timanne mi hisabu ekkan neenguna mi hisabu neenguna nama komfade heje ya laitaha kanat alqadiya komfade heje timannage marwei timannage nimumtam gawi nama midwas nudekunu nama ena ما أغنى عني ماليا إدو هوينك مدلكم بس فادا النكري هلك عني سلطاني أنك باروركم في لا قصي خذوه فغلوه أنا ملائكة بيكلنا عمرو كربين أنا هليلا جها كستلوا حجر كرما
ثم في سلسلة زروعها 70 ذراعا فاسلكوه أدي حدهم شد مجن دا سلسلة جسوا كستلو لوجن إنا نركيه بنان أدي ميامد علميرين باهك دكوا فبه ميهار أرجون من أدواه فيم تينغوته فرتم غوتكي كنايتم فليبون دوانا غوتكي باتم فليبون أنين آيات جاي بانغوا مي فرقهم فليبون ميغا علميرين باهك دكوا تفسير علميرين جنوا فبوري كافر ميهايا فليب جنداني إنا جبركشين نريلوينه فوالوا بركتين نرلوي اتنون اين فلي بجنداني دين علمري مؤمن هي صالح الوريا اللي بجنداني كنا فراتون نفاي دين مؤمن එකමක කුත්තක්කොන් උලෙනි ෆාසිගේ එහෙම් බිරෝයනේ ෆල්ලිබේනි කිහිනෙත්තෝ එහෙන් කම වාන මිකමක ඉල්මුවේ ඛිලාෆ එබයි බෙන් ඉල්මුවේ විදාලවනි ෆාසිගේ පියසේනේ කනාතෝ ෆල්ලිබේනේ ඒ ෆතක වානේ අලාමත එන දායිම නරකයගෙන වානක අනිබ ඉල්මුවේ විදාලවනි නුනකේ එනේ ෆල්ලිබේනේ වාතුන්නේ එකමක එනගේ කුරිමතින්නේ ෆල්ලිබි වඩා ගන්නවාන මේ ඉල්මුවේරින් දක්කා ෆෝරි වාහක මින් අංගාදෙනි අලගන් මෙන්න ෆල්ලිබේනිකම් කොම්මෙ ගොතකල් ලිබුන් කම් ගවය නමස් هي صالح عمل تكورا كما قوانا وفاوري كم هوري آده الله سبحانه وتعالى قيام الدوحة ألغن منك أمته ميهم كتري ميهك نروبانه ميهك أبيه كتون حديث كأسوه ميهك نروبا ميهك قوال وين كم بنويني ميهك قوال ومن ميهك نكونانه أدي ميهك تكا هلوي جندانه كم نوديه نوفاي එයින් කොම්මෙ ෆතෙක්ක දිගමනකේ ලලුගේ කොළොප් වෙන්නහා දිගුමින් කම අදි ඒපවගේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා නිරුබ්බාන කමක් ගඬේ ඒ ගඬු ගලියගේ මානි අෂහදු අල්ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහු ව අන්න මුහම්මදන් අබ්දුහු ව රසූලුහු අදි මීසානුගේ තිරෆත මි ෆත්තක අදි ඒ ගඬු ලෙවි ඒ ගඬු බරුවේගෙන් දාන කම මීන් අංගාදනි zikru කුරුමුගේ මුහිම්මුකම් අදි අමල්තකෝ ෆයිබානි කොන්තාකතෝ අමල්තකෝ ෆයිබා वाणी कोंताकतो मी सवाल के जवाब का इल्म रिंग बहुरी वाह के तकवाफ अलगन में नफरन हुरी रिवायत के अनस के फान की रिवायत है मी वाह का as-safarini रिवा को रबा लवामिउल अनवार का अर्शी के दशगे फैता वाणी नमोस मी रिवायत के आदि मी गोतंग ऐसा रिवाह के हुज्जे गायम कुरवे फद वाह के तकेनु एहं कम एकं अलगन में बुरे नुआना देंगोती मी उम्मत के एम में फरतम फैली बेनी काकतो मी सवाल को इस इल्म रिंग बहुरी वाह के तकवाफ बैं इल्म रिंग फराय पलुंगे बहुरी उमर रदियल्लाहु अन्हु से एम फरतम फैली बेनी एहम बे पलुंगे बै बस्तकुंगे बहुरी अबू सलमा शे फैली बेन दानी आदे नमोस में दी रिवायत बस अलगन में तहकीक को बेली बेलमु मी ضعيف बस्तके मी ضعيف रिवायत के हदीस सह मगुम मी हदीस ता साबित नुए एहं कम अलगन में नका एक कौलु तका ए बुनुन तका बुरे वे कन्ने नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस करवानी तूबा लिमन वजद फी सहीफतिही इस्तिगफारन कसीरा उफावरी हुरी उफावरी कमेगे बडु कमाए एमीहगे फतुगा एन इस्तिगफार गिनगिनन इस्तिगफार को फवामीहा गे फै फतामेद हुरी उफावरी कमेगे बडु कमाए आदे अलगन में अमृतगो फै रंगल कुरंग एदे कम गवानम अलगन में अमृत इस्ताह करंबी खास का अल्लाह इस्तिगफार करंबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस करवनी या अय्युहन्नास ए मीस्तकुन्ने तूबू इलल्लाह तिबामिहum अल्लाह तौबा वडागन नवाशे फइन्नी अतूबु फहतिमन कलेगे फान अल्लाह तौबा वडागन में फिल यौमि दुआ लगे मच 100 मर्रा सते कफार लगोते अखुन अल्लाह गिन गिन इस्तिगफार करवा अलगन मेंगे फतकी इस्तिगफारम बरु फवा फतकम ग हदवा अलगन मेंगे कम इरगे दुआ की ए हदवा बड़ कर बिलाह मिलागे कुफा फत फसवाने मिलागे मैं बफांग कुफा फत फसवा दे तो दुआ करवा मी दुआ तकरार करवा आयशा रदियल्लाहु अन्हा फराक रिवायत के मनी खास को रोद महग एकमना मिगत किवा अल्लाहुम्मा इन्नका अफूबुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी ए हदवा बड़ करे इलाही इबे इलाही फुस्सवा लो बिडगम बा इलाही मिलाग फत फुस्सवा दे मैं अल्लाह अलगन मेंगे अमर तो फतकी बर फतकम गलबाश अदि अलगन में सिर्रा फाड़ ग कुरा कंत तक की एकलांगे बिरुवत वे कुरा कंत तक कम गलबाश अदि अलगन में न की स्वर्ग बंत वेरिन कम गलबाश सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व सल्लल्लाहु वसल्लम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।